E ao na o whapoi lilia whala au tuvanu. I le afi fio o Samoa ua poto poto. O le mamalu ma le paia o le papa i ngala ngala. E afi fio le ao ma le suyao o le Universite ao Samoa. Mamalu i pono o ma ona tula toa. O le tangata malona whaasino manga i longa ngafa tupu ai meise lona numoni. O le lou malona fuata i la naunga tupulanga. Malona si o manga. O le tupa malona vaipa i lona whaata maalianga. Na malele ai le Malietoa tanu mawhili le lua. Ia tātou whaia se Universite ao Samoa. I le papa i ngala ngala. E toa iai Measina ma tala tuu o Samoa. O le ango o te o le whasoa. Ia o ngā tasi tala tuu, mamana onga o whai longa taua loa a le Universite ao. O le whamanatu o le nei whatau waa i Measina o le luafe lua lima. Ia mana ia e le Universite o Samoa. Tala tuu i whai longa taua loa, i so o sei tūlangi o suenga a le Universite ao. Ia whai le Universite ao o Samoa, ma whale tau Measina o tala tuu o le atunu. Ia tō whātala i lou lava nuu, lou i tū malo, ma lou whaasino manga, ma ia wha mautū lau suenga. Wa amata e le tu tolu lana talatu i Measina o le luafe lo lima. Le tu tolu o sanganga ma le Faleono le Atigaga mana tofiga. E sa i le pepa. Ia ao Samoa i talatu. E whaato ese fo i le pepa, ta tala lo tau filia li. Ia o onga, i tūlangi ese, a le National University o Samoa. Mo se whaataita inga, wa a mai e le pepa, le kālenga lua afe sulma le fitu. The Master of Development Study, e mawhai e tala tuu, i le limas fulu wafe upu. Po o nisi e muli mai, o le Master of Education i tala tuu, e mawhai e tala tuu i le lima sulu afe upu. Maisi e muli mai, o le Master of Samoan Study i tala tuu, e mawhai e tala tuu le lima sulu afe upu. O le Doctor of Philosophy i tala tuu, i le Development Study, e tali tonu fo i tala tuu, e au ia i le salau afe, o upu ia, o le ngana e sau tua o le melea, talia tala tuu, i whai longa taua loa Samoa. Aisea, o tala tuu o Measina Samoa, o lou tofi, o lou whaasino manga, o lou walai malo, o lou malua papa, o lou whaasino ala. E tala tau tonga, whai ma mou le melea. E tala tau tonga, ai whinau Samoa ilo na ngafa. O tō whinga le tu tolu sanganga ma le Faleono le Atigaga.
I aunga o auto le finaunga, o tofiga le tutolo sanganga ma le Faleono le Atigaga. E tā ofi mamau le tusitala o le ationgie, o le uso malalatea po malalatele, o le ulu matua, Measina o le tua fafine o le wii, o le whanau o whepo. O le ationgie na whanau o le lali, sa vea po sa vea tu vai lua, fata, tuna, vea tawia, le muli, ma le teini o le ationgie. Na ia tofi lana whanau, i le si o le vai a ele, o tuli matala, i lona nuu o Faleula, o i na malepe ai le falelii o le sofa Malietoa. O le matai sau o le sofa Malietoa, o le malelenga a le tutonga tala i fei. Ua Malietoa, ua Malietau, o le au walu o te le te sau. A whai o te sau le au whalau, ai le o le au li tau. O na e lea o le suafa Malietoa, ia Malietoa sa vea tu vai lua. O upu ia o le mawaenga. E toa ia te oe le au le suafa Malietoa, ma launu tofi o malie. O lau tu mua e ingoa ia lau mua. O lau tofi e alu atu i mulivai a ele e o i utoli. Ua whainoe le pepa Malietoa sa vea tu vai lua o le tutasi. O i tutasi Malietoa sa vea tu vai lua. Sa fio i vau pipi i le nu o malie. Sa ia whaingoina le nuu ma le Village Council o le whane Malietoa. He established le whane taitai o whata ma maulolo o a whenga. He visited ta ui manua tele on an invitation by the tui manua whae nu lua after the war with Talifei. He established the tui manua and Malietoa tai sama. O le tu tasi Malietoa sa vea tu vai lua. The first Malietoa, after defeating of the Tuitonga Talifei from Samoa, whaipoipo atu Malietoa sa vea tu vai lua. Ia lua fatasanga, o le awhawhine o tai manu tawae, ma le tama le auta o sili sa vai. Whanau lea lua, Malietoa nganga sa vea, tolu, Malietoa wili matu, po wani Malietoa whainga. Tō whinga o tumua, pai pule masunga le vave, o le whanau le ifi ma tautolo atua. Lea wo o le vai taimi le nei, wo whaingoa ia fuatanga matafua. Ona sau noa le pe malele Malietoa. Walu ese le lali malona tumua i le unuenga. Walu fata malona la taua wa atoa. O tuna le a Faleo whainga malo faleata. Hai o mai na ave e tumua le nei na ia tiau. Mo o lua. Ai o au nei. O la ungoa ia lau mua. I tūtasi o Malietoa sa vea tu vai lua. I pule lua o salafai. Ia le tufunga ma le aula. O le whanau o fotu la fai. Ona o le loto le a sange. Ai loto songa songa. Na taunu wai malie. I le Malietoa sa vea tu vai lua. Ono le fie fai pule. O lo iai i le suafa li o mate fili. O li o mate fili na te fili. Filia
So se me fai malie, ai alala I si umu. O ia lea na te mateina fili o le Malietoa. O na sau leo o li o fai mai Malietoa e te sila fia ea o tamana o mai I le fifai pule. Fa pe leo Malietoa. Ia o mai e na o ma sae le lua ato pule. I tūlua, po Malietoa I tūlua, po Malietoa nganga savea. O le afuanga lea o le Faleono le Atigaga. Malietoa nganga savea, married to the daughter of the Tutonga, named Pate. They have 6 sons. O ia lea, na afuai le Faleono le Atigaga. O nui o ne wali I Faleula, seupule o Faleula, tau nganga o Faleula, fua tau nganga o si omu, polu le wilinganga o Samoa, savea tama o Vaimaunga. I tūlua o tofiga o Malietoa nganga savea, Faleono le Atigaga. Na tofi ai le tama matua o ne walii, po o whaino le nganga tasi. O whaino le pepa lea le nganga tasi. O le lii oe o ainga. O le ao whanaunga. Ma le matua I tofiga. O oe o le tula whalelii. E te le tau I se taua. A e te tāpuai. Ma le whaamaoni I teimi o whalawelawe. E te awhio I toto mea, tu lono lou whale tāpuai, o lou whale pūmomo. O nganga lua, o seu pule, po seu le pule, o oe o le tula whale lii, o lou tofi o le nu o utumoa. Nganga tolu, tau nganga, o oe o le tula whale lii, e te nofo I whangaa, I le Malta, tau te lio le awhio anga o Faleula. O isi to tolu, ua whai matawhai o le tō masanga, a wale pui puinga o le malo o le Malietoa. O le nganga whā, polu le wilinganga, ua masani ai tātou I tala o le atama. E te nofo I Samoa, e tua oi ma ana I se sifo. Nganga 5, savea tama, e te nofo I si umuli toa o I saute. Nganga 6, fua tau nganga, e te nofo le Vaimaunga, e toa o I mātua I sae. O le tu tolu po le tāwha tolu o sa nganga le ailawa, sa nganga le palalaua, sa nganga le Vaimaunga. O le tu tolu lea, Malietoa wili matu, po Malietoa whai ngā. O le tamalea la o le tele sa utautala iai, nana te le alo na ngafa. Ai mo se malamanga, o le tātou whaasoi le nei aso. O le tamalea, e afua mai ai, ma whanau mai ai le tama o Malietoa, la uli. O lo pisai nei, po lo ta pisai nei le malo. O le tu tolu le nao sanganga. Sanganga le ailawa, sanganga le palalaua, sanganga le Vaimaunga. O lo fia fesili tangata, I tō whinga o le alali. O le alali o le uso Malietoa savea tu valua. A le I tō whinga. Le alali se al koutu le urumuenga, with his tu mua, ina ana. So the Malietoa, malai o le vavau, shall remain under him. O le malai o le vavau, o le malai loa, o le malai o le vavau. E no fai le alali, o le ulu moenga lea. O lou tu au, wa ia pini ma vai sau. Lau fiso me tapuala. O lou tofi, e aluatu I utualii,
e o le vai matafia. O tofiga o fata. Fata o la e pule e lo utu fau, lo ulu fau, e o le vai matafia o le whanga i Savaia. Vea taulia, sauia o e vea taulia, ina e alu mlo i tu au, o lo i tu au na ia sale polu, na ia whatu i le papa o ngala ngala. O le tamaitai, o le aitinganga, nau suia e tanga loa misa o fale latai, whae e le ngafa, o ulu masoi maisi, o le afuanga le o le foi o tamai fale latai, e mauai le maota o mata no nofo, o le maota o le tuia ana. Whau maatu se tala tuu o le tumasanga, le napa tolu se fulu, ma le napa tolu tasi, ma le napa tolu lua. O le tolu se fulu o Malietoa lau pepa, le ana declare as king in the three powers. Tolu tasi o Malietoa tanu lo na atali, declare for as a king by the Supreme Court. Ma le tolu lua o Malietoa tanu mawhili lua, o se tangata ua loa lana tautua. O le tolu le iai nei, wa ia Malietoa moli le lua Malietoa. O lea ua whai nei masui au Samoa. Pasifika and the Samoan people have allowed others to write our story, sing our song, name our world, and define who we are. And we have allowed others to validate, authenticate, and legitimize who we are. We must take ownership of who we are, and what we call our own. Our Pasifika data and our Samoan heritage is our new creation. O le toi whamanatu o le pepa, ia mana ia e le Universite o Samoa, tala tuu I whailonga taua loa, I so sei tūlangi o Samoa, whaftai. Lau